Bwskangni ADC chongbarino naharwi tini Sepahijala hangkhor tei West hangkhorni wngwi kainwi hangkhorni tini Khumulwngni motor stand o Tipra Mothani kotor luku kuthum eba mega mass gathering khlaijak kha. Aro phai manjakha sak baithang Bubagra tei aro manjakha kwbangma Tipra Mothani EM, MDC tei MLA rok. Tini Tipra Mothani luku kuthum pandao Bubagra dophani bagwi, Tiprasani bagwi muktwi kwlai langkha o Tipra Mothani kotor mega mass gathering o. Tei aro sai sai lukurokni manjakmani mangpili bo haino nukjakha chakliya Khumulwngni motor stand ground tinini o Tipra Mothani kuthumung pandao. Bubagrani bisingtwi ADC haphang swnamnai. Bubagrani bisingtwi Tiprasano kwphang khapinai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi ADC haphang swnamnai. Kebo narwgwi manliya. Kebo kasumwi manliya. Hei, rwnai phan rwnai Greater Tipraland no swnamnai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi hai ADC haphang swnamnai. Bubagrani bisingtwi ADC haphang swnamnai. Kebo kasumwi manliya. Kebo narwgwi manliya. Jotono hambai sini joto media songno. Tini oro Khumulwng syndicate o kaisa Tiprasa thansani rally, yakhaba mass gathering, o jaga phainai sini bubagra tai sini joto honorable EMs, MLAs, tai sini minister borok phai sok phainai. O jaga o actually bui kwbangma uansugwi mano je all Tripura ni hinwi, mo kintu only West Sipaijala and some part of Gumoti and Khowai, oro borok. And bwskango tini ang swngnai media rok je chwngno swngya wi bwswk borok wngkha. Tabukno chwng nukha already math o je jaga chini program chengya kho, just chengnani digi thangwi tongma jaga no already chini motamuti almost borok field ground o complete wngkha hai se. Omo kaisa reason, TTAADC haphang tabuk dui bodol tongo. Kaisa wngkha dokhol khainai bodol, dokhol khaiwi Tiprasarokno swkwlwgwi sokomanai bodol, chwng bubagrani bodol hwnkha hwnkhe ADC sixth schedule no rokha khainarnani. Abono kaisa sentiment nangjak tini o Tripura hasteni Tiprasa lukurok. Kono dino ADC ni ekta inch porjonto chwng borokno thani a chabi rohor glak hai se. 25 ta bosor CPIM tongphuru bongni aro chabi melar manni hoite chwng kwbangma oro polichona khaijak nukha. Tabuk o chabi sixth schedule mo Tiprasani yagon tongnai permanently and bwskango je 28 bide 28 je imang nungnai rok borok 28 khe bidai hai se. Tini o Tiprasani sokomorjak khorang. O sokomorjak khorang, omo antojik omo cheng cheng rai hai se. O Tipra haste o bubagra tongsak, kebo oro chwngno tai sason khaimaya. Tiprasano ahao taisa sason khainai. Chwng abo bobishoto thinango imangni mukthang abo Tiprasa nwng ang chwng se bobishot uansukdi, nwng o hao sabno malik samnai, o hao sabon chakor samnai, nwng tini uansugwi nwng bo yapri sedi hai se. And kwbangma dalali khai tongnai, kwbangma agent tongnai, a agent rok agi bo Manik Sarkarni agent khaimang khaimang tongwi borok jotono agent khaimang tabuk agent wngwi tong hai se. Aboni bagwi borok rokwi maya, borok kono Tiprasa rokwi maya, Tiprasa bwskango ogwi, Tiprasa kaisa dokhol khainai, o hao Tiprasa kung chugwi tongnai, abo chini naharmung, bubagra naharmung, and abo chwngno kebo tikhlai ri manya. Je swkang phainai dati swkang ma aswk. Sino tei tini o jaga lukuthum khaijaknai bwswk jora tei target no lukurok. Mo haya jabra. Tini target actually abo bwswk jora tei target saimaya. Actually mo West bai Sipaijala. O target out of target phano wng thang mano hai se. Karon Tiprasani bwkhao tabuk kaisa no uansukmung. Thansa tongwi dopha yoksama ma nangnai. Dopha yoksama maya hwnkhe nwng party khai kun lab kwrwi. Dopha tongkha se party khainai, dopha kwrwi khe nini party kunu khai maya. Abono uansugwi tini chwla bwrwi sikla sikli. Oro kebo rang 500 1000 bai phainai borok ya. Jotono kha bai khuk bai bubagrano hamjagwi Tiprasa dophano narwknani bagwi, Tiprasani ostitto rokha khainani bagwi tini Tiprasa rok mentally, physically pura uansugwi phaijak borok. Chini bubagra sokpai tongkha gana ono. Tipra to BJP bai kwthalaiya. Chini bubagra gana ono sokpai tongkha, chwng panda chenglai sinai. Motha bai chukti khai, alliance. Yang bwskango phai achuklai di, jara bwswkang phainai rok boni lab wngnai. Chwng chukti khainai khaiya, bor to saka 28 28, tar mane bor to already mentally borok uansuk aja. Tipra Motha bai chwng tei alliance tongliya no. Abo to chwng sai kole 28 28. Chwng tebo bo sao je. Chwng 28 28 saglak. 28 mane 24 25. Tai koyekta opposition bongno rinai, karon opposition bench o, bench tongnai borok bo nangnai hai se. Borok uansugo 28 mai 28, chwng sao 28 28, chwng sao 28 24 25. Abo Tiprasa rok uansukmani kok se. And bwskango TTAADC hapang bubagra ya. Tiprasano taisa rule khainai, abo tai kebo kasui manliya hai se. Tini no o wave bai. Hambai. Bodol hwnkhe CPIM taisa borok bo taklai chwng bo tang phina hino borok bo hai hai phaimika borok bwkha borok bo hai bo. CPM to tongsiba. CPM to kwmar thang le. 25 ta bosor Tiprasano thokai mani yagulo Tiprasano CPM no logi riliya. Tini CPM kai manliya ble. CPM to tak zero se. Borok bo tabuk phone tei rajniti khai tong aswk se ble. Kalbari thanglai kha hwnkhe, kwthwi kwbaio thanglai kha hwnkhe, aro simi se borok bo nukjalai tonglai se ble. Borok to phone ni rajniti rok. So aborok kunu expect se kwrwi CPM no chwng tabuk mane opposition hinwi uansukya, borokni fight khainani je capability hinwi uansukya koi. CPM to tong kwrwi, kwrwi kahai se. CPM rok no kunu handle nangya. Borok agi bo zero, tak bo zero wngnai, 21 o zero tongmani, oro bo 26 o hero, zero wngnai, and Tipra Motha no hero wngwi phaiphini abo tai no doubt. Hambai. Hambai, hambai.